Shalom martangi yang mahita. Tibata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Maulate husobuara nami tuho. Di saluhut asini roham. Doho di pangaramotiommu. Di tonga-tonga ngulu nami satu partikianon. Nuaeng apala di tikion naeng tangihonon nami mahatam. Salehom mada memi tu tonga-tonga ni roha duk pikiran nami lau majakon hatami. Jala baik kami mangatusi jala makanguluhon hatam ali Tuhan. Saisi sama Tuhan akadusa nami holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus mengilik jala martanya kami Tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion ima sia surat ni apostel Paulus madapoton huria Kolose bidusada ayat 15 sahat rodi ayat 20 sonon ma hatani debata didok disi ibana do sumanni debata naso taridai na parjolo tubu sian nasa na tinopa ai marhite sian ibana do ditopa saluhutna na di Banua Gijang doho na di tanoon na tarida doho na so taridai aka habangsa aka harajaon aka gonggoman aka parhuasoon saluhut naido ditopa marhite-hite ibana jala marhapatea tu ibana jala dijolo ni saluhut nado ibana jala saluhut naido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do permulaan naung parjolo tubuh sian akan amate asa ibana parjolo di nasaluhutna ai di totuho debatado naing mamaringana di bagasan ibana sadok hagogo nai laos marhite sian ibana do padengganonna tu dirina saluhut nai nang akana ditano nang akana di Banua Gijang dung dipatupa dame marhite-hite mudar nasia silang nai marhite-hite ibana olak nido sahatna topi ni hatani Tuhanon sude ditopa marhite Kristus huriani tuhata buku Koleseon ima surat ni si Paulus apostel ni Yesus Kristus sian lomoni rohani debata doho Timotius donganna madapoton akan abadia na di Kolose akadongan na porsea na di bagasan Kristus huta Kolose ima sada huta na maju di harajaon Rom hutaon hira-hira 10 kilometer tukan utara huria Laodikia jonok tudalan Efesus do sungai Efrat ditadda jala di Guarido na jolo huta Koloseon ima Prigia molo itaida dinamasa haroroni todi parbadia adondo halak na sia lua Prigia nama bege jamita godang ni si Petrus uju na saur todi parbadia boidauta di buku ulaun ni apostel bidu 2 ayat 10 huria Kolose ima sada huria naso si Paulus na pajongjokon hobar tu nabisuk madok sie praprasdo na pajongjokon huria na di Kolose sie paprasma nama baritahon barita hatiuron barita lasni roha tu halak Prigia boita ida di surat Kolose bidusada ayat 7 alai adong hamaolon na masa di huta Kolose taringot na marbarita nauli
Ido bahe diberitahu siapa pras nama saotu si Paulus asa boy niat di parmahani jala dijamitai si Paulus hala Kriste di Kolose marhite suratna. Ido bahe di surato si Paulus suratna on hira-hira tahun 112 Masehi uju di hurungan di Roma masih Paulus ditikii. Ahado huruana masa nunga torobe akka pangajari si pautoto nama bahililu ngolu haporsiao do partodion ni huriai. Sai diajari pangajari si pautotoi asa si kop haudala totta ikor sobaut tado akka todi naung mate. Ima todi ni akka na tua-tua songon hataridaan nauduk kita namar na tua-tua doho todi namang gongko portibion manang martudu-tudu tugogo ni portibi. Mabege baritai pitor di surato si Paulus do surat parmahanion na tuhuria Kolose songon naung adong sinuaing nama dok holan marhite Jesus Kristus do boy malua hita. Dada marhite pano baut tatua karagam todi ni naung mate do todi ni portibion. Jala Jehovah do namanopa portibion, jala ibana do namang gonggom isini portibion, datung todini portibion. Marhite ilam gadda mapanadayo di debata, jala gabi margogo situtuho bartugogo ni hasangapon nai, nama korhon nasa habengeton, do labas ni roha, mardongan las ni roha, panadayo di debata, ima panadayo di holong do tuasona naso hasuhatan jala naso hatudosan. Ibana do mual ni hangolua jala mual ni hasesani dosa na pinatupana marhite Jesus Kristus anakna na bariyai. Panadayo di debata ima panadayo taringo gogona na mangatasi saluhutna nasa na adong di portibion. Guru di ibana do na masa nang pe salpu portibio dohot aka hagiotna alai molo de bata Jehovah ima ama na itatadda di bagasa Jesus Kristus hot rodi saling liling na do yanggo harajaonna ima sihirimon ni akana porsea jalana satia ima gogo ni hasangapo ni de bata Jehovah amai jala alanido na tahirim dirura nagok hasusa anon atong marhabengeto do labas ni roha mardongan las ni roha mangadopi saluhut nai. Daya 15:1 ditongan ni pangajarion na jinalo ni huria Kolose na mangalo hasurungan ni Jesus. Apostel Paulus mangaleho katorangat taringot tu Jesus lau pahotto pangatusion na sida muse pabua ise do Jesusi. Ima na dibaritahu si Paulus do tu nasida Jesus Kristus do suman ni debatana sotaridai na parjolo tubu sian nasa na tinopa nama dok ay Jesus Kristus do sikop ni hapapatar ni debata Jehovah na sotaridai na parjolo tubu sian akka na tinopa na parjolo adok sian akau puta do todi ni portibion ay ibana do hata ni debata na unggabe jolma ibana rap do debata manopa akka na uli do na denggani na di banua gijang do di tano on marhite ibana ima hata ni debata do majadi saluhu na di tano on doho di banua gijang na tarida doho na sutarida akka habangsa harajaon akka gonggoman doho parhuasoon saluhu na ido di topa marhite-hite ibana jala marhapate atu ibana na marhuaso jala na mangatasi saluhu nai ibana magabe panguhum di saluhu na marujung do saluhu na naritano on alai hot ro di saliling ni liling na do yanggo harajaon na. Dia 10:1 sia jala di jolo ni saluhu na do ibana jala di saluhu na ido hot di bagasan ibana
Jala Yesus Kristus do ului daging ima huriai. Songon halak naung ditobus. Marhite jala di bagasan ibana do patar pakirimon ni akana porsea. Jala na satiai. Jadi dangbe sai marguru laho manobar raga panobaon ni todi. Asa dapot haluaon. Ai ulaon na marisuang doi saluhutna. Yesus Kristus do permulaan nang parjolo tubu. Manang anak sulung na hehe sian na mate. Asa ibana parjolo di na saluhutna. Nama korhon haluaon ni akka jolma siat kamagoan duhot hamatean. Jala na sotupa be mate ibana. Jala Yesus Kristus nang mate jala hehe mabuat barita hahehe ni akka na satia dohot na porsea nang pe mate di pardagingon alai taruli do muse di haheheon dohot hanguluan na so marujung di habang sana nagok hamuliaoni ai di totuho debatado naing mamaringana di bagasa Yesus Kristus sadok hagugok nai. Di ayat 20 di pabua do taringot hadiriota naung mardosa nama baisega parsaurata tu Jehovah de batatai. Laos marhite Yesus Kristus do padengganonna tu dirina saluhutna nang akana ditano nang di banua gijang. Dung di patu padame marhite-hite mudar nasian silang nai. Marhite-hite ibana. Parsaurata doho debata Jehovah naung sega binahin ni dosa ni jolma na parjului. Marhite Yesus Kristus gabe deng gamma saluhutna. Boy mahita Roma dapoton amai. Ima mual ni hanguluan. Holan marhite-hite Yesus Kristus. Laos diuduti ma parsauran namar keluarga. Namar donga sahuta. Namar ale-ale. Doho namar negara nang songoni namar huria. Marhite jala di bagasa Yesus Kristus ido taruli hita di haheon. Aina olo busuk do dagikta o jala malakke hulik-hulik taon. Jala malua sia sibuk perdagingon. Idota made bata na manopa doho na manubusita. Ibana mahatuauta. Alai taingot maholan marhite jala di bagasa Yesus Kristus doi saluhut na masa. Urian itu hatta saat tu sadarion saya dong dope akka perguruan manang perpoda haliluon na mangajari tu hita asa marguru jala manukut tu akka todi ni namate jala marsoba tu si laos di do ai suruan ni debatado na sida, hape si pauto-auto do na sida, majalo sahala dohot mangido, sumangot tu akka na mate, sada sian ulaun hasipilibeguot doi, nalau mangido pasu-pasu, dohot pangaramotio siat todi nang mate, jala diuduti muse tu panobaon, unang lilu hita alani i, nunga saha be barita nauli taringo Yesus Kristus tu hita. Ibana mahatiuron namano dangi roha doho pikirata. Ise do namano pahita jolma. Datung oputa namano pahita. Datung akatodi namate namano pahita. Jala datung akaragam si sobaon akasipile begu namano pahita. Alai Jehovah debata marhite Yesus Kristus. Manang hata ni debata nagabe daging. Ido na mano pahita. Molo ibana na mano pahita. Marlapata doi apunana dohita. Ditopa dohita. Tumiru rupana. Tudos tu pangalahona. Alai gabe sega doi hinorhon ni dosa. Nani ulahon ni jolma na parjoloi. Gabi tu hamatean maupa ni jolmai ala ni dosa. Alai patardo tarida holong ni debata marhite Yesus Kristus. Asa mula muse jolmai tu hanguduani. Marhite jala di bagasa Yesus Kristus.
adong pardengkanata tu amai sileho tua dohot hanguluani nalau salpu do marsogot tano do akah giokna alai molo hatani de bata tungna so jadi salpu na hodo hatai jala hangolua do hatai buasa ma ikos saitu na olo salpu hita marguru manang ita peleho dirita o HP marisuang doi ujungna di jou do hita tu hato tongo di harazaon nai molo saitu portibiodo hita makirim doho tuaka gogo ni portibiodo hita makirim jol manadu mangol hita akadongan sapor siaon marhitehon sian Kristusido di topa saluhutna nama dok napunani debatado saluhutna alani isongon akana ni debata hita tapasanga matuhatai di ragam ni akau dautai mangula mahita songon na mangula di Tuhani amen martangiang mahita debata Jahoba para siruhanan sumurung nunga takas behu tangiho kami hatami sai pargugui mahami Tuhan mangulahoni jala homa Tuhan totong nama dongani hami saluhutna homa Tuhan totong nama ngodingi pada ho kami seragam ni akamara Tuhan debata saya sama kadusa pangalasod nami on matangiang ele-ele nami orang mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuho amin horas madihita saluhutna shalom.